Ang maligayang kakamal-kamalan ay atiyo kayo. Hindi may tumiyawaring kabigaganakan. Hamiging simbolo na ning nilarawan ng kasakitan ning maestro. Hati ko anak ng may kakilala at may kabaluking kayang kautusan. Panmaliyaring nilarawan kayo nung makananong sila na ng kasakitan kinuhin. Pagkapamilatanan ng kibong pamibabata. Kaya kayo mayakit iyo ing tunay katutwa na kasalpantayanan baning kapayapaan manatiling sayapin sa tangan. Nuwan niya yung mapalat. Kamaliaring may kakilala na ampon tinanggap karingamat na ng Diyos. Anong no meripat na kimula ang kamanting sa lukuyan ay di. Dedi may pakilala na lang may pabalo. Uling Diyos yung malugod aming akong eko dili-diling mabili. Dalam na ningal doon. Uling bakit? At iyo kaming kaya beyo ban maliaring turo ampon tumaiting hanggang katutuan. Kating katutuan dapat kayo mayakit iyo ampon makilalang magpatutuko kayo. Giniti, yaing tunay katutuan na kasalpantayanan na yakiyo ng menatilibusan na rin kepong pamitin. Aniyam, katuliran mo ampon karampatan kaya kayo ipakilala yung itipiniyaw. Hinto ni pinuwana ng katulwa na kasalpantayanan. Ang maliyaring tinanggap karingamano na. At iko'y maliyaring miniwala. Ang maliyaring minatiling kaya bena. Uling at iyo kaming talastaw kaya. Lawan yung dakalakabiyas ng meribat na tingapa hanggang natingkat panahon. Deti ang anunungan ng Diyos ang menibatan kaya. Ang maliyaring may pakilala kayo paniko pinita. Hinto ni maliyaring may babandyan karintakal ng kabiyasnan. Ang maliyaring kayong gawan at apapanatilian nyo sa pusal dating tepong pamisit bakong maliyaring may maligaya bako na ning planeta kaiti. Huling mo ng pon maparadla ding tunay ng alagad ng Diyos. Ang maliyaring epepayalihang gaman king kawakasan. Anti nalingi ko'y metakilayang ponti nanggap ka rin kabiyasta na rin. Ikopin, ing mayakit, ampon makilalang, ingatan nyo lang, darabtan nyo lang, ipakilala nyo lang, at abanti nyo lang, eno sa mawala, ang gaman king sukat na nimbi, makaparang kita. Hanti na ningiti yung maulag ang aldo, kakamal-kamalan nga na ning tinako. Anong no, iti yung sisimbolo. Karinta kalayati yung melalangking planeta na iti. No ko manumi, yan yung pon karin.
Haraka na ning niyaliwang pa. Ang malyaring mayayakit ang pon makikilala. Ingsab lang bagi, akatitiyo ka rin tekong tela taong mata. Uling ikay wat nga poking matas ng antas ning katuruan. Ilog na ning kasalpan kaya. Imbadang bagi, akatit na rin tekong tela taong matahayang. Metong waring kakadaralan. Metong waring simbolong milarawan kaya kayo palikoping mekapan. Loko magkabi. Nanuing kekong kawa. Loko magpakilala. Iti, yaing tunay penwana na ng Diyos. Uling ala na poking mababangantas. Naning kapag-aralan. At yun na poking matas ng antas ng turo. Uling ikaming talaturo kay kayo. Heke menipatan ketisu. Nune menipatan keking kayarian banwa. Kaya kayo meyakit ang pon may kilalain kayang pangako. Ang ananong no iyo me. King kayarian banwa. King mapamatan na. Kita dapat uling meyakit ang pon may kilalain bagay amano na may tupat lagi. At iyo kami. Para kung malyaring pagdalagin ka kalangaya limong kabias na. Turo ang pon tumayo pa ning katutuan kaya kayo mayakit at makilala. Anti na ningiti ay maulagang pati. Purikong at yun na. Atune ng medyasa. Atune ng abaluyo. Nung loko dapat magkabili. Nung naling kekong kawan. Lakwa ng ponggurutan, ing mali, at itangiwi katanggap panal kaya. Tingal do bukas, iting, iyo nagakawan, uling bakit. Deng kabiyasan na ipabiyemi kaya kayo. Kabiyas na lang manipating kayarian banwa, ila manipatan ketisun. Uling iting maulagang bagay dapat sumingatan. Bakit? Marakal daring nila lang babo na ning planeta na. Ingat yun kayo karela yala. Uling pa. Alang ni pangako mamalita. Alang darata nga tuturo. Ape nga po na ning Diyos. Ayat-ayape. Ingat doon pong pinpe. Anyang pinpakit kayo. Hepo tumula. Ate kung magpasalamat. Ate ko magparaya, ate ko mipata, bakong tumulat, ingat iyong delana ng kasakitan, kinguliyo. Bakit? Diwaling bagay maganda. Uli natin yung maya pagkapagnasan. Kalingat iyong tututi. At manatiling kaya beno, panunuin kayang pamibata. Tingalak na, makanyala namang mipata. Pusala niya yung Diyos. Aki kong pisanan, makasumpak king kong pago, bibii, kalibugdanan ng saklo, nune, isadsadye, ang gaping kalbaryo, hayan timoya, pepayali, nano maningwira sa dinatang, bat-bating kayang katawan, kihuli na, dingatin niyang maya panasa, kihuli yu, lelangan akong mabiti. Dilinan ng pamisla. Sablang bagay lelangan bayo lelangan po kitisulit. Bale po maglili. Hatala kong malyaring itutul. Anong noing kailangan na ng laman na la? Ali. Bayo lelangan na. Lelangan na nga. Ingse ka na ganang bagay. Kailangan na ng laman. Potang lalanganin. Eya maglili. Maminto niyan. Igalang na nalang. Tingkayang tuntun. Dapat tingnan ba? Nganti kaniting kabias dan muringnya kamarayan. Kira ba? Nunanin ka rin ka. Dapat kayo kapala Diyos. Itang hanggang lihima misterios. Ang sa likod isa na rin ba? Kaya kayo mo ipakilala. Kaya kayo mo matutupad. Kaya kayo na mayayaki. Kaya hanggang at iyong lihima menipat karin. Kaya kayo mibubulalaglo, ating dakala misterios, akakit yun.
po tangad sumayon kaya. Uli nga manong sinabi na, nung manyawad kong tapat kaya, nano maningatuan niyo, ibiye na kayo. Bakit dinaliwa? Era din inanulaga. At era gagawan ng bagay iti. Doon ang pon mapalad na rin darapat. Ang pon gagawa at igagalang da yung bagay kautusan na may lipating Diyos. Deti, manatilang kayate. Anyampin, nakikita niya sasawang dapat ang pera. Kalimbalang saglit niyong sinanit. Naningke kong pamanlapit king Diyos. Nung adwan niyo kaya kayo, at yung datang kaya kayo. Ulit yung lugod. Kape nga ako na kaya kayo. Hanga na tingang kanganak na ning Diyos. Nano manalalang parusa, panmaliyahin. Hing kayang pangako, lugod ay ay kakawang, manatiling kayapin. Ninyampin katataw yan kung panabilin. Hanti na ning idi, yung maulagang aldo kamalan, naning sumana santa, magpakaraya kay. Nibata kayong kalupa na, hanggaking tanggapan nyo, ing tagumpening tiye kong mayapanasa, banting bukas, miye kong ang mapayapa, nalo maning bagit at ang asubok king terang ini, at inya nga manong ikuan kaya kayo. Dinganak na ning Diyos, nano manalalang parusa, puri yung tanggapan niyo bagay makanyan, maminto kayo, gawa niyo yung utos na, eko payani, ang gaman king wakat, kami manikya payani, kaya beyo kami, mumunang punta daw di kaya kayo kay ba, dakala salamat, lakuan, salamat. Adios. Ning banal kong bendesyon, ating patnubin na ning Diyos kaya kayo inay kakawang king benyang konting aldo. Baka yung mong lalong magit manatiling kaya bena. Ninuman kaya kayo, eko kakawani king tiruming dalan. Nunay abe-abe kong lumakad pakakanali. Hanggang miras ko king pasadsaran, malugod yung talasaw. Habekya kong tinggat panapon, alang-alang king kapasalamatan na ning kakarina na Diyos. Apostol, Santiago, Lakuan, Dalaman.